Dwi'n cael cyflwyno'r un ag unig, Huw Stephens. Iawn Iestyn. Dy'n uchafbwynt yr wyl i fi. Sy'n neud ti? Os fi beth dwi wedi gwneud, dwi wedi creu ceiriadu o fama. Mae'n beautiful. O, diolch yn fawr. Oce, rhaid fi cam i lawr rwan, I'm a professional. Ti yn cael dystyried fel un o'r tada y Green Man. Sut ti'n gweld yr wyl wedi esblygu dros y blynyddoedd? Mae'n mad ti'n gwybod, nes i ddod i'r ail un efo Bethan Elfyn blynyddoedd yn ôl, pan oedd yn Baskerville Hall. Mae wedi tyfu, mae e'n newid dipyn bach bob blwyddyn, ond di ddim yn tyfu gormod. Dwi allan nhw werthu Green Man allan 4-5 gwaith drosol siwr o fod, mae'n gwerthu allan felly. Ond maen nhw wedi cadw fe'r seis ag yw e, a mae jyst yn ôl bach lyflu, mae jyst yn... Mae'n lot o bethau digwydd yma, mae'r safon yn rili uchel o gerddoriaeth dwi'n meddwl, a popeth arall rownd o fe. A mae pobl yn rili caru dod yma. A da ni wedi dod o'r tywydd hefyd do. A mae'n boiling weekend yma. Dim yn digwydd yn aml iawn. Na. Ti'n neud y sesiynau siarad yma? Sôn i fi dipyn bach am y sesiynau siarad yma. Wel... Helo! Helo, wel, dyma ni'n siarad, aros funud llew. Wel, mae'r sesiynau siarad yn hwyl, mae'r talking shop yn un, so mae'n sgwrsis yn y dydd, so dyn ni wedi cael bod math o bethau diddorol lenni yn cynnwys Charlotte Church, Carwyn Graves yn sôn am ei lyfr Tir, The Story of the Welsh Landscape. Dwi'n newid gyfweld y Keith Cameron am ei lyfr am y Manic Street Preachers. So o'n i eisiau dod â mwy o stwff Cymraeg mewn i'r sessions, ond hefyd just loads o bobl diddorol. Mae Will Hodgkinson wedi cyfweld â Lawrence o Felt am ei llyfr nhw. Fyddai'n cyfweld â Kelly Lee Owens nes ymlaen. So lot o sgwrsydd diddorol. Mae Jeff Towns o Abertawe yn siarad am Bob Dylan a Dylan Thomas. So mae'n lot o sgwrsydd rhwng hanner dydd a 5. A mae'r pub quiz, pop quiz yn y dydd. A mae boi'r enw Pete Brown yn gwneud thing felly mae'n matcho cwrw gyda bands. So, lot o bethau difyr. A mae'n wyl, nid jyst i ni, mae'n wyl i'r plant erbyn rwan hefyd. Wel, ydy, mae llew fy mab yma, mae cae yma, mae'n loads o blant yma. A mae lot o blant i tyfu fyny'n dod i Green Man bob blwyddyn. Iawn, mae plentyn mi'n cael ei gwyneb di peintio, felly rhaid i fi fynd o'n un cwestiwn arall cyn i fi fynd. Iestyn. Mae gen i fi tan hanner nos hen yma. Be fes ti'n argymell? Fyswn i'n argymell, dod i weld sgwrs Kelly Lee Owens, mynd i weld TV on the radio ar y mountain stage, a just dilyn dy drwyn. Wandro mewn i pebyll i weld stwff. Achos dwi wastad yn clywed stwff yn Green Man, dwi rioed i clywed am y blaen, a wedyn dwi'n gwrando nhw am gweddill y flwyddyn. So mae'n wastad bethau i ddarganfod. Dwi'n wastad yn mynd i fy ngwaith cartref cyn blwyddyn nesaf. Ond diolch fawr iawn i ti am dy amser. Diolch i ti, diolch y Cymro. Diolch Iestyn. Da iawn.